Harambee! Matiang'i arari? Omong'ina Marita arari? Mukisa Kitui arari? Okong'o omogeni arari? Ong'aro rende? Okoba chinsa chiaerire, enkobatebia omobwekano oyomo bwoka, buna mwatebirwe ngoroku Richard Nyagaka Tong'i, MP ya Nyaribari Chache former. Aaria Nyaribari Chache nobong'aini obonge bwarenge. Twamanyete ng'a epresident entang'ani ya Kenya onye ekorwa Gusii Nyaribari erarwe. Lakini Nyasae buna agopanga, ototebirie ng'a omochumbe omopresident omotang'ani o Kenya korwa Gusii orure iga iga Nyamira, ere buya gose ere bobe? Omosike Matiang'i namomanyire ase amatuko amange. Is a honest man. Ekero akogotebi no, it means no. Okogotebi yes, it means ye. Omonto omuya ose omobe? Bono okoba yaye baigoire hoteli igaa Nyamira goetera ase by election echi chire iga iga. Chi by election echi chiagerire hoteli yaigoirwe iga iga. Abanto baminto ekero gwachire omokawa noo okonywa echae naende noo okorara. Gateba okoira okoenda seino, ngwancha more ng'a mosieke hoteli eye rero, hoteli ya UDM ayesiekire. Momanyete chingoko, engoko ekoenda mwe mwamate, ekero yarire bwa mwamate endagera yaye, ekero ekobeka amagena kayio ekobeka. Bono onye engoko ere eng'aini yamanya ng'a amagena nyomba ekobeka, inwe moraegwe chibesa chi'ebonus yaino, Naende nomokobeka amagena, mwanchire mobeke amagena ase ong'aro. Ng'oroki ng'a amagoko, Asante. ng'oroki ng'a amagoko amatiang'i. Asante sana. Arambe ngoika Nyaribari mbatai ng'a mwana chire ekina. Nyasae abasesenie pongezi. Asante sana Mheshimiwa.